Ang khe chini Jubilee Committee, Triumphal Jubilee Committee rao no khakchang bo jora ri mi. Isor ni kauthai chung pore ye bandu khna sa nai. Chung asuh, achouhmo onek ghonta chung achouh haba, asuh jong simo khalomo pho no kom nai ha cheha rao. Pho no Isor ni kau le chung khnanai nang phi tong ba, bandu khe pho no sanma hai phi tong ba, sanma jai khemo sasu tong phi ou. Aro bo ye chung Isor ni kau pore na, chini kauma lamo, Kore rchamung nombor rzahama ni tangbama. Tangbama le tma ni baoh ye abo tangbama pheh nang phi, abo le tahama se pore khe chung chimai ya. Aro mi bandu khe no sa nai, tanghama se pore khe tangbama no chung chimai ya. Tma baoh ye tangbama abo kauma lamo chini phai phi. Pore na. Aini loge de hing khe de ham no joto Bible bo taoh no no bo le smai tang phi tong mi yak wo kroi phrung ba. Aini loge hing khe ham nai. Joto ha ni brouh rao khaka grum khau ri ye Kchusoyang no rchah sa di. Tangnaima. Khabahcha ye Kchusoyang no moing di. Rchah dei, rchah dei, bini buskang wo phaisra di. Sisra di. Kchusoyang le Isor sei. Chung no taohnaiha le bung sei. Akhe chung le bini sei. Chung le bini brouh rao sei. Bung chore chárimo bera rao. Hambai ri dei, ri dei, bini nouhsing yo hahsoingsra di. Akhe baju ye bini khata bsing yo hahsoingsra di. Bung no hambai risra di. Bini mmung no bajusra di. Ta khe chini kauma souh pha. Tma hing khe, Kchusoyang le ham ou. Bini maya kchaihma le jonom wo se thir tong ou. Akhe bini khathoi yagmo ma pho ksung ksung se thir tong ou. Tma ong mi chung Kchusoyang Isor no bodei khe nang phi do, ta le paiha poremo le ta le ang sarmo samso ha. Tenai loge tahi phisti. Ar khe pal salai thare. Tma ong bo ye bo taoh wo bo chini kauma lamo no. Tma ong mi Kchusoyang Isor no chung khaka grum khau re rchah sanai nang phi thaihama. Tma ong mi chung Kchusoyang no khabahcha ye moing ni nang phi. Tma ong mi rchah dei rchah dei bini buskang wo chung phai ni nang phi. Abo no tang broima wo khe srai khe sa ha. Kchusoyang le Isor sei. Answer khe aro souhphai thanng ha. Tma bo ye chung bung no rchah sa ni nang phi, grum khau ri ye, dubajna bai, jesuh khorang tormo bai khe ye, mangba ye chung Kchusoyang Isor no bajo nang phi, rchah ni nang phi. Mangba ye chung khabahcha ye moing ni nang phi. Tma ni ba ye rchah dei rchah dei bini buskang wo phai nang phi. Abo ni answer khe chung mai ha tang broima wo. Abo tang thamma ni tola wo. Sisra, tang thamma se, sisra di. Kchusoyang le Isor se. Kchusoyang le Isor se. Bung chini Isor ongmo ni baoh ye se chung bodei khe nai nang ou bung no. Rchah bajo nai nang ou. Rchah bajomo le keha Isor khakchang thaohmo, ha thaohmo ongthaima se. Rchah ye bajomo. Chung boro miya sani se chung nuh ha, rchahmo, msamo, chung nuh ou. TBCU ni level wo chini houhgra officer rao pho no sa ou. Pre nani Bru rao le, sa nani Reang rao le, betha khe msa rung ble, msa mai ble. Chung jesuh snung pho mchang nang dei sokle rui ri mai ya sa. Bo thanngnai yo, Christmas mela no hing ou, boro khe Christmas bhonik hing ou, Debbarma rao khe. Aro wo ri mi ma thanng mi, aro kau ma sai mi. Brao pho chini Bru ni dress khe ye, brao ni rnai phi pho no bo kaingmo rao, kma rao, kaimalai chumalai tar tro khe ye msa mi chini gan, chini Bru ni gan bo gospel gan no sar ye msa mi. Betha khe naithao ha le, Bru msa di nang phi ha le mano. Nang no sole souhpai ya sa khe phi ou. Chairman klái msa ma le. Taoh ang no pal saimo le Isor no khaphang koi bai khe mui naima. Chini bo chrai mthoh ni bosi saisinoi manching yo, taklai bo bosi saisinoi kholpheh ba ma khe, bosi kholpheh ba kaphaimo ruhphai Jubilee. Sal ktor sal. Tini bo silver Jubilee yo golden chance ang no ri mi khakchang ou. Silver chance ya, golden chance. Boro wo taisisa tong kho. Kchusoyang Isor, bo le Isor bai chung bo no bori khe ma khe ou. Bung khe chung no taohnaiha ong mi, srai tong aro Isor ni kau wo. Chung no taohnaiha le bung sei khe ou. Chung no se bung taoh mi, bung se chung no taoh mi. Chung no bung taohmo ni baoh ye, bung no chung bodei khe baju ni nang ou, rchah sa ni nang ou, klái khlum ni nang ou, mui ni nang ou, chini khaphang yaphaih khaoh ye. Hing khe chung le bini sei, chung le bini brouh rao sei. Bung bai palao ye chári tori yagmo bera bsa rao. Aro mi chung bo no phuh nai ya. Chraiha rao. Ang pho waila nrao chrai no, nang no ang sa ou. Waila nrao leader ong phai nai, tuiphang ong phai nai, tuiphang kaham chung nang mi. Ang le ham ni hai de samai ya, Kchusoyang Isor, bo bangma jati, chini TBC wo 20ta jati tha ya tong ou, uaingsa la sing khe bangma se chung. Abo ni bsing yo naiphi man panda wo Isor. Abo le ang chuh mi baoh ye aro souh mi ya, nrao DBA. Chini DBA ni houhgra rao, nrao no hoihkhlai mi ni baoh se aro souhmai ou. Nrao ni bai prarthana khe mi ni baoh ye, nrao no aro hoihkhlai mi ni baoh se aro tuiphang ye tini yo tang ye tongmai ou. Bangma samung kraoh, samung rao ya, pahla sing ye, bangma khaukchimo tong ou, are pho no Isor ni phaing bai khe ye, chung khenai hna, chung salainai hna, chung choungnai hna hingmo bai khe ye, direct ang khenai, ang souhnai hingmo yama bai Isor ni kaukti naising ye prarthana bai khe se ma tangphi ou. Tang broima sa ou, hambai ri dei ri dei bini nouhsing yo hahsoing sa di, akhe baju ye bini khata bsing yo hahsoing sa di. Gate nching yo khaphang zai khe phainaima. Kuare no hahsoing ni skang ching yo khaphang zai khe bung no ktor khe nai ye khlum ye naima. Isor saimo chung nuh ou. Bung no hambai ri mon bade le chini mungha khemai kroi. Jisu chini nangmo no bung se ri ou. Abo ye chung bung no hambai ri naima nang ou. Kaham wo pho, hamya wo pho, Pandompha, jang Dokhin Tripura ni richam de se. Jisu le kaham wo pho chung bai tong ou, hamya wo pho chung bai tong ou. Jisu le nuhkhla khomali phangja se hingmo dei. Chung bai tong ou bung, chung no kaoh ya. Nung kaoh thanng khna dou Probhu le hingphi pho bung kaoh ya. Kmamsouhmo ni somoi yo, krisouhmo ni somoi yo, ang no reingsa di. Ang nangkhruh nai hing tong mi. Chung bini kau wo nuh ou. Tma ni baoh ye chung bung no bodei khe nangphi sing khe, thaohsouhmo chini kauma wo chung phai nai, pai nai ha. Chung mami Kchusoyang le ham ou. Ham ou. Hammo ma. Mungha bai sulai sto kroi Probhu hammo le. Groing pho kaham ther. Bkha pho kaham ther. Bung dei khaphang kaham tre kroi. Bung hammo, bung groing tongmo le mungha pho susto kroi. Abo ni baoh ye tini nung ang chung groing kroi rao no pho no, bung dei groing nang khe nai panda bung le ring mi. Cheha rao joto no no ring ye tong ou. Isor dei khe brom nang chung ongmai nai. Chung bodei khe chini tangmung lo chung bodei khe houhgra rao pho ang sa no thai su. Chung chung ou. Aini achievement bangsa phai khe, ang tangmaimo, ang chuhmaimo, nung chuhmaimo bangsa phai khe, Christian no bosi baluh thanng khe, khaphang wo bodei khe ye bakhan souhphai ou. Souhphai nai, souhphai ou. Ang sa le tangphi mai ha, ang sa le khephi mai ha, ang sa le mature ong ha. Christian jibon le maturity le thaohmo kroi, takhu rao bkhu rao. Nung asuh chu khe, tre asuh chu nai, tre asuh chu nai, tre asuh chu nai khe chu nai se. Ron jora wo thaoh jora, ron jora se nini Christian jibon no ramo le ron jora se ong ha, tre le kroi kha hing ye kroi. Nung bosi raruh, tre khathoimo kalamo kasaruh, kasaruh naima se nang mi. Abo dei tini chraiha rao pa nrao mai tong pho, lekha pora mai tong pho, degree mai tong pho, rang poicha mai tong pho, mma mpha kaham mai tong pho, hanouh mai tong pho, Jisu no nini khe lanaima nang mi. Aini khe, nini khe la ya khe, Jisu ni maimo le bukcha se. Jisu chini bo ha ni manoi le ro se ha wo se pai nai. Aini bsa ni bsa wo ro ha wo no pai nai. Bo ha no berai thanng phuh wo, asuh sorgo mai naima, abo se nang mi. Jisu no mai khe pah se mai ha. Ang Jisu no chrai phang sning sing yo bkha ya phai kha tongnai. Tini Sunday school ni master no ang khakchangmo kauma sa ou. Tini ro chini bsing yo tongnaima bangma tongnai. Tre samung tangmo slái yo bo cheha rao no tuisatma se, naisuhmo ktor thoi khe nrao khe di. Rang poicha mai ya, mai ya pho tong thou, Jisu ri sao nai. Chrai keha kma tongmo no, lama hamya, lama gothaima hing tongmo no, tuibi Jisu ni tuibi phai khe nung, nini khakchang sing le asuh hisia khe nung mai nai se. Abo se Isor ni choungmo, Jisu Khristo choungmo. Bible te ang bo the sase ang pairema khe nai. Chung wai wai phaing kroi khe ye chung ong thanng ou. Isor ni kau chung khaphang tui na. Phaing bainai no phaing ri ou, bel tongnai no raohsa ri tuisa ou. Juaing pho phaing bai ye klái nai, akhe chrai baja rao bsaoh phaing bai ye ma klái nai. Himba Kchusoyang no asanai rao le phaing kasa phi nai se, tauling dei kchu wo kasa nai se. Brao khaih ye ling nai ya, brao hing ye phaing baikhlai nai ya. Tauling dei kchu wo kasa nai se hingmo no tui ye ang sisa sa nai tong, asuh khe pai ri nai. Tauling gurda, sai rao phongthou, te jati phongthou, tauling gurda no le tau bsing yo tau phaing nang, tau kraoh, tau kchu thaoh khe bimai nai hing ye khathoi ou. Hing khe abo dei no tauling gurda le abo sono. Tauling gurda le bini history le bodei se. 30, bung 70 bosor drao. Brouh dei brouh dei khe drao tauling gurda. 30, 35 bosor, 40 bosor ka khe bung achai kta mai ou. Brekhe ye hloung haphung kchu thaoh khe ye tre tau tre muima khiti thanngmai ya khe ma zaga thanng ye bini bukhumo no pah sukuh pai khui ou sa. Jisu bini bukhumo tongmo no, bsa ni bukhumo no pah tongha tongha khe sukuh pai nai. Bini yakoung ni yaksku rao no pah bung waihkhouh pai nai, sukuh pai nai. Last thaohsuh bo khe bini mkhu butha kha thanngma mkhu no. Buya thanng na khe, butha kha thanngma no khebu abo hloung wo hu ye, phloh khouh ri ye, abo dei khe talhatoi bung abo dei khe ye se, pah bsa mang koli khaoh ye, thoima thoima khe ong thanng ou. Arphuh khe bini yaksku khasa phainaiha, bukhumo khasa phainaiha, mkhu khasa phainaiha, khe phuh khe uchih tre 30, 40 bosor jora ni panda wo phaing tamai phi ha bung khe. Boro wo Isaia duari yo bo Isor ni kau wo, tauling dei kchu wo kasa nai se nrao khathoinai rao pho, Isor ni bsa rao pho hingmo le are hing ya. Tre mungha lihmo ang sa nai tauling ni pairi ni skang wo. Bo tauling gurda. Tauling ni khe sunglass tong do. Sara ble sunglass ya. Sing khe di sunglass. Taoh chung satung khe sunglass are khe ma khe ne. Satung wo salaimaimo khe are khe. Sunglass ai mai mi ang tham, phung mi ang tham. Phung ye, wai ye. Tauling gurda ni khe sunglass tong ou. Bo se phathar wo wetma ya khe ye. Do, hing khe di? Pri. Sali bang tong kho ne, mo sal na tong kho. Tol ni gudal khe sunglass tong ou, are khe wetma bo se phathar bai le nuh ya chung. Mkoih ni bsing yo tong ou. Abo no khe, abo tol ni sunglass no khe English bai khe nictating hing ou, nictate hing ou, nictate. Nictitating hing ou. Nictitating membrane hing ou. Nictitating hing khe le? Nictitating membrane. Chung bo satro ba, sai kau sung tong ba, asole hing nai le. Nictitating membrane no se, abo se tol ni sunglass. Jokhoni bung mungha suh no naisuh ye sal kha ba khe asta buskang thang thang pho, bung muphri ong khe abo bini sunglass se bung no block ai khe nai, sal no pho sal nuh ya dei khe se asta abo bung naisuh mai no se kchung khe nuh thanng nai bung. Bchi ha de hing khe di? Nang pore nai di Google rao wo, khathoi ya kau samo no. Are mani sam ya. Bo tol ni guda dei phaing kanai, mare mani sam ya kho Isor le pah si ye sam se. Bung asuh nuhsuh drouh khe ye tong phuh pho, jaha muha nuh khlai ya nuh khe, bung muphri se uanang nai bo se. Abo no khe ang khe tol ni prarthana khe mi phi ha na khe. Muphri khe, chung prarthana khe khe, ongkhui pho de khe de nang khe. Are khe mau, are ongkhui ne, hing khe di. Tol ni pho prarthana khe ou. Abo bung muphri ya khe, abo bini sunglass bekhuh ya. Chung bera di. Are mane khe ongkhui pho tong khe le bekhuh biya sa abo le, abo bini sunglass le. Bung muphri uanang nai se je pho. Abo muphri uanang prarthana khe ongkhui. Tol ni bai kauma salai mlung ya ang pho. Are pho no. Tol ni khe muphri khe uanang nai. Tabo kha bini abo nictitating membrane mo se. Are khe bol thanng phai nai sa ha. Abo khe, nuhphlamo phoih khe nma polar se. Ri di khe phoih khe nma polar. Pola, pola, pola. Bini chung ne. Abo pola se. Abo phoih khe nma. Abo nictitating membrane mo khe. Bung phri khe abo are khe phai nai sa ha. Abo chung jala rao wo pota som dei khe phai nai na koi. Phoih khe nma. Abo khe ha mane sal pho nai mai ha bung le. Bini target no mha miss kri kha. Nuhsuh drouh khe chu wo bi tong pho, arphuh pho ha wo chu mamo poi nuh khlai msong asuh khe. Abo dei khe se Isor bung no snam mi. Abo ye tini yo chung snung la ma le bo se. Chung pho tauling, bo tauling di kchu kasa nai. Nung kchu kasa chu khe, ang pho kchu kasa chu khe. Muhphri yag nai sa, muhphri yag nai. Ma nai? Muhphri hing khe di? Muhphri mane prarthana khe nai se do. Hing khe di? Prarthana khe nai se se rao. Houhgra pho. Muhphri mane, are, khemo khe prarthana ma khe nai no. Isor bai mas bini snai yo ma thanng nai se. Abo khe se phaimai nai. Boi boi yo, bodei rao saohgute pho no, bo se asuh bang saphi tong aba, half century cricket thong mi khe le, run, half century run le, bo se le laiphi tha, 50 runs lai tha ba. Kamaya ba mehmo no, are pho pa wo se khathoimo lama hing thing yo, Isor ni samung tang thing yo. Bari khe khokchimo somoi somoi phuh rao pho no prarthana wo somoi ma khui ou. TBC wo ang GS ong ye thanngmo ni loge loge no nangsuhmo le Isor bai krungmo se nangkuh ou. Ro DB yo khe prarthana khe mo ang kau ya ro tong phuh khe. Aro suh bo khe tre ang se phnuh ni nang le, example nang le hing ye, aichu prarthana, 5ta ma, phuaing 5ta ni prarthana join khe ha. Khe khe, aini pal rao pho, skang wo haya rao pho lachi de ha, krim de ha, GS no ha tong khe, brang pho no ma pai ja ha. Sir, nung le phai dong ha, jai de ang call ma khe ha no brao pho. Tale ang kroi pho no, ang kroi mi pho no brao pho bui thanng mi. Abo no chung bai khe nangmo, bui naima nang, bui ri nang sa ha. Keha pho mai chánai pho ya ta, 3:30, 4ta khe mai se. Emni thanng pho no aja se, ta thanng di pho thanngnai se. Hei, ta thanng, ta thanng, cherao, ta thanng, bo na thanngnai khe ne, khe di. Kau bui ba ska de, he nai se. Ta thanng di, ta thanng di hing bo se mma-mpha kau la nang gra ya. Aro o haing song, mo tau haing song. Tei sare tau tui se khna. Suri lau su. Bai se mai pai tong khna da le. Thanngnai ta thanng di pho. Abo boimo dei khe ye. Aichu bahcha ni boi nang. Prarthana khe nai boi nang mi. Bible pore ma boi nang mi. Are ya khe ong ya. Jisu no success ni purthimbi yo hingmo ma le Isor no koi le zero se. Success ya, zero se. Aro bai ye Isor bai khe ong promo good hingmo kauthai ma nang ou. Good and faithful servant. Sleing kaham ha, sleing khathoimo nang ha, khathoimo kplung ha, khathoimo ma kplung ha, hingmo nang mi, meh nang mi chung abo. Title se meh nang chung. Aro bai ye chung bo tauli ni kau snung ha. Bo chini silver jubilee no golden jubilee sure ma le nini aini yak wo. Chung le nuh ma de brao no samai ya, drao no samai ya. Are pho je thang tong sal prarthana khe nai. Chrai mthoh chini phaing kroi, skang wo, taoh le phaing kroi ang sam susi ya. Chini chrai mthoh no drao nai baoh panda wo no. Ang pho BD pai ye, ro pastor, jokhon DBN pastor pho. Chrai rao no le gona khe de, ei khe mano ye, is, bo se nang thouhmo, chini sima molba bo sle, chini jati ni yarungba bo sle, chini mondoli ni yarungba bo sle, Sunday school sle hingmo dei no. Seba brouh nangkhruhmo bai khe ye chung permission sailai ha. Gire na phuh khe tangphi tong kho kama khe no. Ata, sainai gana 2 lakh brouh sungkha ka khe, brao ni materials kau brouh di khlai ma mai ou. Sainai gana koi. Guwahati yo se, je bo lekha, muha writing pad pa bo kroi, khata phui, kangha lai ma soilai mi se. Ong pro phi ya, nao mai nai, bru rao pho, tuikhlai ma. Abo dei no, 9-10 bosor le tuikhlai ha, jesuh hu, aichu bahcha ye, horja phung tho, aichu phung tho, bodei khe ye, CBC ni boi tuikhlai ha. Abo dei, sisa sajung chung hamsari no pho boro school tong phuh wo, sisa ang phi hamsari no pho chung help ma la phi ha ang. Poila wo, agari phi thanng ba ye. Somoi srao pai ri ba ye, bono pho chung ha chung ni ma tuikhlai ri phi ou. Arphuh wo, bo le kroi kha, are pho no. Abo bini help sa ma la phi ha phuh wo. Gate pastor pho sa ma la phi ha phuh le. Khe bo khe sa bai no khe phi ha. Khe aini mkoih stroke ongmo thanngmo ni ching khe tre tangmai ya thanng khe, nung tangmai ya pho nung brouh keha nai ri ga di hing khe taoh khe, ang phai ong chini Reverend Nangsarai bung khe tong ou. Khe chini Sunday school boi pho ang le chung sisa mma rao mthoh, mma mthoh phung thou ang sanung choungmo le last wo le mma mthoh phung thou mondoli chini bo ison phung thou, juaing phung thou, ba tre phung thou, chrai mthoh bai pho rangsa su phung thou. Abo chini je materials no student workbook phung thou, khe teachers manual phung thou. Abo je tongmo no, je gothemo no chung compile khe ye, abo no boi sna khe sbo pore pai mai di chini ba. Sompoti le tong song ha chini. Abo Kaubru sasu snam khe, pa Kaubru hai tongmo no chung William Carey de, Mother Teresa de, pa bo tuikhlai paimo tongpai ha khe, abo no chung mchong khe nai chouh se baki tong si bole khe. Abo no mchong khe khe ba tre khe se boi kaham thaoh song tha, abo le ta askal ni chehara ni panda wo ma nang thaohmo tong hing ye snamo boi se. O abo CP rao, tete rao hingmo le ake phone se ong thanng ha. Ta askal ni le se abo rao se brao se khe tong ou. Abo ye bo chini taoh wo chung bosi broi deikhlaimo no, asuh chi asuh bosi jora wo bo no chung chung ha khe boi khe ye, ai khe arai khe pais tong ha chini le do. Abo no chung khelai na. Ano palma se. Abo khe chini Sunday school material le chung kroi kho, kmang kho, hing tongnai pho ma kroi, uana tongnai pho kroi. Abo no sa chung, tangphang rao chung, tuiphang rao, sa abo no khe ye, khe khe chini bosi wo se pa tongpaimo ba, beginner, senior je tongpaimo ba. Abo ye abo no khe khe chini panda le hamo sa Kaubru deikhlai paimo ba. Bosi bosi o 2008, 9, 10, 10, 11 ni chini pa khe khe bsa bosi tha tongpaimo se. Abo sathaohmo kau le bono chung kha bai ye tanglai na, chini tuiphang rao pho, bari khe ye, brao, tangmo bai no tini yo chung asuh naithao khe ye. Bo se sisa asuh phaing mai, phaing betha khe kathing samaimo khe, abo no achouh bai achouhmo chal thing se sisa. Abo lasar bai abo doni han, gristi han dei khe tong sa. Sihan ajang bo, jang bai nami, ajang bo jang bai phai ya, ya bo dei le tong. Kau kroi, bo le tani askari ni modern style bo ye, sakchal to khe chal ta ro mai bo le khalai bimba. Hor le khra soi ma do, salo mungha. Ta sa balu khe jang salkara khe, mkui no ya nai bo ye pai sper nai ha bo. Chung je Isor ni kau khnalaimo rao no khaphang tong ye, taramnai Isor sabri ong thou. Amen. Khakchang ha.